El bruxismo es una actividad parafuncional repetitiva que consiste en apretar de forma inconsciente la mandíbula y rechinar los dientes, produciendo así su desgaste. Algunas personas no tienen síntomas, pero otras pueden experimentar dolores de cabeza y cuello, dolor de mandíbula, muscular, de la articulación temporomandibular y dolor o sensibilidad dental por el desgaste en los cuellos dentales o en las superficies oclusales. Alineación anormal de las piezas dentarias. La falta de algunas piezas dentarias que alteran el equilibrio de la mordida. Alteración en la articulación. El estrés y ansiedad. Trastornos en el sueño. Se trata tradicionalmente con férulas oclusales, las cuales impiden que se desgaste el esmalte. Medicación para relajar los músculos, láser para desestresar los músculos, rehabilitación oclusal donde se reemplazan las piezas ausentes o se realiza un ajuste oclusal. En algunos casos, ortodoncia para mejorar la mordida y lograr una oclusión más equilibrada. El bruxismo puede ser provocado por el estrés y la ansiedad. Por ello, deberíamos cuidar nuestra salud mental. Debemos adquirir buena postura al ver el celular, televisor o computadora. Se recomienda realizar ejercicios porque así liberas el estrés. Limitar el tiempo en la pantalla para no generar mayor ansiedad en las personas.